Ulrik Schmidt Reimer, Ilulissat. Hop. Maanna tassa piareeqqippugut. Maani Inuutoqqaminngaanniit. Inuuteq Qujaukitsoq. Tulliullutik malinnaaffigisassavut. Tassaapput angutit inersimasut. Hop. Unammineranni takisuumut parruttussat. Taavalu. Pia Poulsen Nuuk. Kuluk Jensen Poulsen, Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiut. Pavia Lynge, Nuuk. Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiut. Sinni Tobiassen Nuuk. Christian Davilund. Pavia Lynge, taanna ilaassanngilaq maanna. Maani nakkutilliisuni oqaluttuut taaka oqalulluataartupilorujussuuvoq. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Christian Evaldsen Nuuk. Taatsi M. Jeremiassen Nuuk. Carl Peter Jonathansen Ilulissat. Angerla Lundblad, René Spielmann Sisimiut, Karl Johan Thomsen Ilulissat, Inutsiaq A. Olsen Ilulissat, Karl Christian Johansen Sisimiut, Maasinnguaq Brandt Sisimiut, Ujarneq Tobiassen Nuuk, Nukannguaq Knudsen Sisimiut, Karl Kleist Nuuk, Karl Peter Jeremiassen Sisimiut, Angutivik Jakobsen Qaqortoq. Taava angutit 35-niit 49 tikillugu ukiullit unammineranni peqataassapput Abel Jakobsen Qaqortoq, William Olsen Sisimiut, Nuka Christiansen Qaanaaq, Miki Thomsen Nuuk, Mark Nyquist Ilulissat, Jafet Davidsen Sisimiut, Peter Siegstad Ilulissat, Kaspar Petersen Ilulissat, Vilhelm Mede Nuuk, aamma John Rudbeck. Rudbeck USA-minngaanneersoq, tassa taakku atit allassimasutut nalunaarutigineqartut. Taava aamma ukioqqortussutsinni allani unammeqataasussat 18-ini 19-ini ukiullit inuusuttuaqqat, inuusuttut tassaapput Ulrik Schmidt Reimer Ilulissat, Inuuteq Qujaukitsoq Qaanaaq, Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq. Jakobsen Qaqortoq. Hop. Taava. Taavalu 35-ni 49 ukiulinni angutit inersimasut nukarliit. Taakku unammisussat tassa maannakkut aqqi taajorneqarput. Abel Jakobsen Qaqortoq. Hop. William Olsen Sisimiut. Hop. Nuka Christiansen Qaanaaq. Piareersimanersut maanna aqqi taajorneqarput. Christiansen. Malunnit. Apeqatanngilaq. Mark Nyquist Ilulissat. Mark Nyquist. Soorlu naamik. Jafet Davidsen Sisimiut. Jafet Davidsen, hop. Peter Siegstad Ilulissat. Peter Siegstad Ilulissat. Naamik. Kaspar Petersen Ilulissat. Kaspar. Aap, asanna. Vilhelm Egede Nuuk. Aap. John Waybuck, USA. Taavalu 50-ini, 59-ini ukiulinni peqataasoq Andy Thorne, USA. Andy Thorne. Naamik. Tassa qajarpaalussuit taamaasillutik aallaqatigiittussaapput. Hegstad. Hop. Ukioqqortussutsini Charlie Wells. 59 tikillugit ukiullit 17-ininngaanniit 59. Una puttaqut naligiisarfiup nalaatungaaniittoq taavalu Inga. Arfalasulik nalaanut periarussi. Aallartissavassi. Aatsaannaq nassuiaarnikuuara. Sumut ingerlaassanerlusi naluunnanngilarsi Ingalu. Umiatsiaq Kalissiatungoortoq tassa taanna malitassarsi. Piareerussi aallartissinnaavassi. Piareerpisi? Tassa. Angutit. 18-ininngaanniit 59 tikillugit ukiullit. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Tassa. 18-iniit qummut ukiullit, 59 tungaanut ukiullit, takisuumut parrunnerat taamaalilluni aallartippoq. Maannakkut aallarluataartorujussuaq nummer 89-imik nummerik tassaavoq Ujarneq Tobiassen, Nuka, aamma Kuluk Jensen Poulsen Sisimiuneersoq aallarluarpoq. Taava Sinni Tobiassen 76-imik normoqarpoq. Ujarneq, Sinni, Kulullu taakku aallarluartunut ilaapput. Aamma aallarluaqataavoq nummer 75. Ullormut. Nummer 74. Kingulliit aallarput. Taava tassa maannakkut ingerlaarfimminniit maanna ingerlaaleriarunik. Tassa ukua immaqa. Avannarliit. Eqqoriarsinnaavara 2 tiimit. 2 tiimipajaarsuit parruttussaassapput. Aallartut sanileriittorujussuit. Massakkullu arfineq-pingasunut tassaapput. Aallarput. Immaqa qulinngulernerani apuuttut siulliit apuukkumaarput. Umiatsiaarsortut neriuppunga paasissutissanik agguajumaartusi. Tassaaqqutaani aamma kalerriisoqartarnissaa taanna pingaaruteqarmat radioaqqakkut taanna pisarmat aamma aaqqissuussininngaanniit kissaatitut taanna tunniunneqarpallappoq. Takanna paarluataartorujussuaq nummer 89-imik kiatilik tassaavoq Ujarneq Tobiassen, naakanna ingerlalluataartorujussuuvoq. Taava Ujarneq maliinnarlugu maannakkut inissisimasoq tassaavoq Nuka Sinni Tobiassen tullersortaalluni. Angajuni ungasorujussuarnugu maannakkut inissisimavoq. Taava avalliumaarluni paartoq. Tassaavoq ukioqqortussutsini allani inissisimasoq. Tassa Aajuku tassa qatanngutigiit inissisimalluartorujussuullutik. Avannarliit nuunnguat qanilliartorpaat, maanna taakku ingerlaarujoorneranni suli qulinngoriartornerata tungaanut ingerlaarujoortussaammata oqaloqateqalaarnissamut maannakkut aamma piareerpugut arnat inersimasut unammineranni pissartanngortoq, taanna qallunaatut oqaloqatigilaassuarput, det er forventet, at herrenes konkurrence, de første, de kommer her i målområdet, når klokken nærmer sig klokken 10 her i aften. Så imens, der får vi lige tid til at snakke med den tredobbelte indtil videre i kaproningskonkurrencerne, grønlandsmester Ida Nielsen fra Nuuk. Ida, jeg snakkede lidt med dig før starten i dag, og der var du lidt i tvivl om dagsformen. Hvordan, kan du forklare det lidt mere? Ja, jeg tror, jeg er ved at blive syg, så jeg følte ikke, at det ville gå så godt i dag. Men da jeg først kom i gang, så er jeg jo nok. Ja. Ja. Men hvordan Hvordan gik løbet for dig i dag? I tog afsted her fra Nuuk, og så var det mod, forbi den såkaldte chokoladefabrik. Ja, jeg synes, det var helt perfekt. Der var en del strøm, tidevand, så man skulle lige tænke lidt over, hvor man placerede sig. Så jeg prøvede at komme med strømmen så meget jeg kunne. Og så ellers bare holde tempoet der, hvor jeg kunne mærke, at der var modstrøm. Ja. Så det var rigtig godt. Svenskeren Tibor, han var langt foran, men du var ret tæt på fra 60 år op efter herrenes konkurrence. Hans og Kleemann var ret tæt på dig, så I to, det var ret tæt på hinanden. Hvordan virker det, når man har sådan en tæt medroer i nærheden? Det er dejligt. Og det er jo min gode ven, så det er jo skønt at kunne ro sammen, og man kan lige sådan, hvor langt er der ned til den næste, og sådan lige tale lidt undervejs. Det er dejligt. Det kan jeg godt lide. Ja. Og hvordan har du disponeret kræfterne i dag? Fordi der er jo strøm og forskellige forhold, man skal tage højde for i den slags konkurrencer. Altså, jeg har det godt med at ro langt. Jeg ville ønske, vores distance var længere. Jeg synes, den er for kort til kvinderne. Vi kunne sagtens ro, måske ikke lige så langt som mændene, men vi kunne sagtens ro længere. Så jeg synes, det var sjovere, hvis det var længere. Den her, den er næsten, for mig er det næsten det samme som kort distance. Ja, ja. Men hvornår begyndte du at fornemme, jeg tror, det her går? Det er jo svært at sige, men min taktik var at prøve at få så meget forspring som muligt, inden vi drejede om hjørnet ved chokoladefabrikken. Ja. Og det gik efter planen. Og så, ja, så var det jo bare at prøve undervejs og håbe på, at jeg ikke blev indhentet. Så jeg tror, det var, da vi var nede at vende og var på vej tilbage, der kunne jeg godt se, at jeg havde et godt forspring og havde tid til også at slappe af undervejs og drikke vand. Og ja, det var dejligt. Tredje guldmedalje i den her konkurrence, kaprogningerne indtil videre. Der er jo også været vundet andre discipliner, men den tredje i de her kaprogninger, hvordan er det? Det er fedt. Nu må vi se i morgen med stafet. Det bliver spændende. Ja. Ja, det bliver tæt i morgen. Men jeg er jo glad over, at jeg har vundet. Ja, okay. Endnu en gang tillykke. Qujanaq. Ja. Tassa uku angutit ingerlaarneranni imaallaat aamma oqaloqatigilaannguarparput arnat inersimasut takisuumut paarrunneranni pissartanngortoq aajukua qajarpassuit tassa Avannarliit Nuunnguat qanilliartorlugu ingerlaartuarsinnarput taakku ingerlaarneranni eqikkarlugu oqaluttuarilaarsinnaavarput. Ida Nielsen tassa eqqaavarput arnat unamminerat aallartinngilaartoq. Ida Nielsen peqqiillioqqajaasutut misigisoq. Kisianni tassa ingerlaleriaramik soorlugooq timaa tassa iluarsisoq taamaattumik ajunngitsutut misigisimalluni unamminermi ingerlaarsimavoq. Taava aamma piareersarnermini isumaliutigereersimavaa Avannarliit Nuunnguata uialernerani tassani siuareersimasinnaanissani pisinnaappat taanna pitsaassasoq. Taanna iluatsippoq taavalu aamma kaajallanguffimminngaanniit tassa ingerlaarlutik. Taava tassa kaajallanguffimminngaanniit ingerlaarnerminni siuaqqallualeriarami tassani pitsaasutut misigisimavoq. Taava Hans Erik Kleemann ingiaqatigingaatsiarpaa, Hans Erik Kleemann ilisarisimalluarpaa taamaasillunilu aamma aqqutaani ilisarisimalluakkaminik ingiaqateqarnini taanna assut toqqissisimassutigisimalluni Ida Nielsen oqaluttuarpoq. Taava tassa apuukkiartornerminni siuaqqalluariarami allaat aqqutaani imertulaartarsinnaanissani taanna aamma ilanngullugu piareersimaffigisimallugu. Taamaannakkut anaanariit ataatsikkut oqaloqatigilaassavagut aamma una paarrunneq tikinnginnerani ippassaq tassa nuannaarutigineqartorujussuaq. Immaqa anaanaa tassani tulluusimaariilingajappoq. Tassa iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermi iligiillutik unammipput Angerlaq A. Olsen Ilulissat taavalu Ivinnguaq Ane A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Timaani isiginnaartunut allaat tassa suaarluni nalunaarutigivaa paniga paniga. Tassa Angerlaq taanna ippassaq misigisarsi qanoq ittaruna? Tassa ukiorpassuit utaqqinikuuarput. 2000 Tiimi siullermi oqarfigeqqaarpara angisuunngoruit kinngusaqattaartalissaagut marluulluta. Taamanikkut inutsiaq maanga aanakkunilu aatakkunilu maanga unammersuariarput uagut Najami kinermut ilaanngilaq. Taava tassa taamanikkut oqaatsit najugaqarluta usorummat oqarfigivara ajunngilaq angisuunngoruit kinngusaqattaartalissaagut. Kiisami tassa taanna iligiikkaaqatigivara. So. Ippassaq taamatut ingerlaarnermini tassa aamma nuannisaarninnguuppasikkami ippassaq ingerlanersi iluatsitut taakku nuannaarutigerujussuartarlugit ippassaruna ingerlanersi ilissinnut misigisat qanoq ittoq? Tassa ikioqatigiilluaqqissaarluta, pingajorput oqarami una aallaqqaammut nangialaarpunga. Oqarpunga naamik ajunngilaq. Nuannisassaagut tassa taanna qiimaneq. Qiimanitta taamaalilluta soorlu itigartakkagut makittaqattaarlutigit. Taamaalilluta nuannisaraluttuinnarluta, nippakkaluttuinnarluta, taamaalilluta sunnerlutigit isiginnaartut taava aamma oqarpugut tassa aatsaat aamma misilikkamiuk iligiikkaaqateqarluni. Oqarfigivara nuannersorujussuuvoq iligiikkaarluni takussavat nuannersorujussuuvoq ikioqatigiilluta, isumaqatigiilluta kinnguneq ataatsikkut taavalu aamma makinneq ataatsikkut. So. Aap. Una paarrunneq, takisuumik paarrunneq tikinnginnerani ippassaq taanna iligiikkaarlusi meeraallutilli oqaatsuni anaanallu eqqartorsimasarsi ippassaq piviusunngormat Ivinnguaq Aani ippassaq ilinnut misigisat qanoq ippa? Kiisami. Tassa sivisuumik utaqqinikuulluta qanoq. Aa. Qangalunngoraluarpoq kinngusaartalerama. Kisianni aatsaavissuaq unammersuarnermi iligiikkaaqatigiikkunaratta. Aap. Nuannisarsuarluta. Taava tassa tikiinnarsinnaanngorparput ullumikkut takisuumik paarrunneq. Aallarnermi tassa taakani avannarliit nuunnguat aamma paasiuminarsalaarlugu sukkalaaliorfiit eqqaatigereerlusi ingerlavusi. Taava tassa ullumikkut ingerlaarnersi Ivinnguaq ilinnut qanoq ippa? Aqqutaani tassa nuannisarujoq aallaannarluta malugisinnaallugu nukissakka killeqaasattut siulliuniarsarинissannut. Taava eqqarsarlunga aqagumut sipaakannerniarlugit nukissakka. Aamma takugami aqqutaa eqqissillunga asassuaq ingerlaarpunga. Sukataarujussuarnanga aqqutaani illersuisut qiimmassaasut illarnartassami. Aap. Nuanninngarmat illarnarlutik. Taava aamma ila anaanat pingajuattut inissisimavoq kisianni ilissinnut tungasigaatsiarlusi taanna aamma ila tassami tulliullutik apuunnissaq taanna imaasiusigaatsiartukkut qularnaallipajaannguatsiarpoq. So, tassa tuukkannanniuttunillu qinnuteqartalerama anaanaga angusinnaanngivissortarakku qanorlu sukataartigigaluaruma qanorluunniit trænersimatigigaluaraangama inortuaannaavikkakku unammersuarnermi. Kiisamiivissuaq ukioq manna angullugu. Nuann. Aappassaa. Aappassaa. Oo. Angerlaq aqqutaani ilinnut ingerlaarneq una qanoq ippa? Tassa eqqarsarpunga aamma nuannisarniarlunga peqataaniarlunga aamma sungiusarneqanngivillunga maanngarpunga. Tassa aatsaavissuaq qannami unammersuartalillaramalu taamatut inissisimallunga tassami unammiartorpunga. Tassa peqquteqarpoq ila annaasaqarnerma kingorna, aap, sungiusarnissannut piumassuseqanngivikkama. Tassa aliasunnerup aqqani. Aap. Taamaammat, taamatut inissisimallunga oqarpunga. Ajunngilaq ataqqisakka qajartortartut, sungiusarlutik unammersuariartartut, unammissavakka. Taava inissisimanera aamma takulaarlugu. Taava ullumi oqarpunga. Peqqissisimavunga maqittarlunga, maqittarmata ilaannginnama. Taamaalillunga ila qajartullammanngorniutuna aamma pointit kiseriaratsigit ima. Ajunngilaq peqqissiminik kingulliuneq. Aap. Kisianni inissisimanera aallaavigalugu ajunngeqqissaarpoq. Aamma nuannisarlunga peqataavunga. So. Aamma uani ila unammersuarnermi Illoqarfeqatigiinginnaanngikkaluit aamma ukua ukiut ingerlaneranni qajartortartut ukioqqortussutsinik assigiinngitsuneersuarnik angutillu qangali ilisarisimalernikuusasi ulluni makkunani naapisimaarassigit. Taanna aamma ataatsimoortutut misigisarneq qanoq oqaluttuassartaqarnerpoq? Tassa ilumoortumik naapikkaangatta soorlu ilaqutariiorujussuartut pisarpugut. Ukioq manna uanga ukiut 30-nngortorsiorpakka peqataaqqaarninninngaanniit. 1996-imi Maniitsumi peqataaqqaarpunga. Taamanikkut inuusuttuaraallunga tassami. Taava massakkut ukiut 30 qaangiupput. Tupinnaqaaq aamma tassunga killilluni. Ukiorpassuit. Taavalu aamma meeqqiornikuulluta aamma meeqqagut ima allimmata aamma iligiikkaaqatigisalerlugit. Pilluarnarsuataarpoq uannut. Taavalu aamma qilanaariuaannagarput aasat tamaasa qaannami unammersuarnissarput. Ilaqutariissuartut naapinnissarput, unamminissarput, tamakku tamaasa ataatsimoornissagut, erinarsoqattaarnissagut. Aap. Taava tassa suli ilisimaneqanngilaq aappagu pissartanngorniunneq illoqarfimmi sumi piumaarnersoq, kisianni Ivinnguaq Aani ukioq manna ulluni makkunani unammisaqattaarnermut killiffissi aamma takusarparsi taamatut unammisaqattaaqataagaangassi, sungiusarnerup ingerlaqqinnissaanut taanna killiffissiorneq qanoq atorsinnaajumaarpamita? Qanoq soorlu Soorlu suut illit sungiusarnerusariaqartutut misigisimavit? Nå, massakkut qasujaanneq. Nukikkullu timikkullu qanoq. Nukikkut timikkullu. Qasujaallisarneq pikkoriffigerujussuannginnakku. Ajornartorsiutigilaavissortarpara taanna unammersuarnermi qasusarama. Kisianni timera qasugaluarlunga timera nalunngiinnarikku pisinnaalluartorujussuuvoq suli. Timera pisinnaagaluartoq anernera angummanna ajulertarami taanna qasujaanneq. Immaqa tullianimut. Aap. Suu. Angerlatassillu ukiorpassuit tassa ukiut 30-ssaat taanna eqqaavat. Taanna pissartanngorniunnermi taamatut allaneersunut killiffissiortarneq taava aappaagussamut piareersarnermut taanna killiffissiorsimaneq qanoq ilissi atortarpisiuk? Tassa uanga ujakkaartartuusarpunga aamma. Ukiup ilaani uninnga tassa ingerlanneq ajorpara taava ukiup ilaanni uteqqiffigisarlugu. Tassuunakkut aamma sungiusartarpunga. Taavalu aamma pisunneq soorlu. Ukiuni kingullerni annikilliartornikuuvoq. Taava imaat naammatsikkiartortutut misigisimallunga. Taavalu aamma kisianni meeqqagut tapersersorlugit. Taavalu aamma pingaartillugu ingerlatitseqqinnit tammatsaaliini taanna siulersuatta taanna ila uagut nuannarilluinnagarput attannera. Taavalu aamma soorlu imminut unammillilaarluni assersuutigalugu uanga sungiusimavara angajullersaajuaannarlunga arnani ukioqqortusereerlunga qinnuteqartarlunga ukiut tamaasa 20-niit 34-nik ukiulinnut. Taavalu parrunnerit annerpaartaat ma ukiut siornaminngaanniit to-nngornerit, aatsaat oqartungaani ippassaanikkuni immaqa aatsaat tre-nngorpunga. Itsiugajungaarama. Taamaammat tassuuna nalimmassartarpara aamma uanga pikkoriffigerujussuarakku ingerlaarnitsinni psykikkut eqqarsartaatikkut imaluunniit qajaq aqunnissaa, paatip qanoq inissinnissaa, nalunngeqqissaartariaqakkit immaqa sarfaa anori tamakku tamaasa. Taamaammat tassa taakku aamma oqaluttuarisarnissaat meeqqanut imaluunniit sungiusakkatsinnut kikkunnulluunniit ingerlateqqikkusunnartarput. Taakku tassa pigigaanni ingerlarsorneqarsinnaavoq. Soorlu immaqa aamma anguneqarnani. Soorlu uanga ukiorpassuit taamatut inissisimasunga. Aap. Tassa angusassinuujaminnik aasiit angerlaassilerpusi pilluaqquttooritsi Ivinnguaq Aani Olsen taavalu Angerlaq Olsen, Angerlamut aamma ingerlalluarisi. Qujanarujussuaq. Qujanaq. Taava maanna tassa malinnaaffigerujuinnarsinnaalerpagut angutit inersimasut unammineranni takisuumut parruttut tassa maannakkut ingerlaarnerminni ornippaat. Ingerlaarnerminni. Nuummi Nuup umiarsualivia paaqqussinnarlugu taava ingerlaarfimminni tassa puttasut tungaanut mittarfissuaq toqaakannerlugu ilummut ingerlaqqaartussaapput. Taava taamatut ingerlareeriarunik tassa ukua qeqertat angallatit ingerlaartut avaqqullugit ingerlaartartut ingerlaffigisagaat taanna ukua qeqertat marluk iloqqutereerunikkit taava tassa sangussapput. Taava qinngutsinni umiatsialiviup avataatungaatigoorsinnarlutik sissaq sinerlugu ingerlaalerumaarput. Taava sissaq sinerlugu taamatut ingerlaareeriarunik tassa qinngorput avaqqullugu ingerlassapput. Qinngorput avaqqullugu ingerlareeriarunik. Taava tassa qinngutsinni immaqa Nuummiittartut nalussanngilaat killiffissaat tassaavoq Aqqusernup isuliffia. Takanna avatangiirunikku taakaniippoq kaajallaffissaat. Tassani kaajallassinnarlutik taava taanna aqqutigisimasartik atorlugu aallarfimmik tungaanut ingerlaalerumaarput. Qanoq tulleriinneqarnersut tassa raatiuaqqakkut Qanoq tulleriinneqarlutik ingerlaarnersut raatiuaqqakkut paasiniarneqaqqammivoq. Aap, tassa. Aajuna nalunaarutigineqalerpoq. Ujarneq Tobiassen siulliulluni ingerlaarpaluppoq. Ujarneq Tobiassen siuttoriarami. Kisianni tassa ilisimatsinneqaqqammerpugut angallammik, Nuummi Nuutoqqami nakkutilliiffiusumut takkuttoqaqqammivoq. Taanna aamma malittarisassani periarfissaavoq ataasiarluni qajaq taarserneqarsinnaavoq. Qaannani immappallaalermat Ujarneq Tobiassenip kissaatigisimavaa qaannani taarserusullugu, taanna tassa periarfissaq ataasiuvoq, taanna periarfissatuaavoq uuma takisuumut paarrunnerup nalaani qaannamik taarsiisinnaaneq. Malittarisassat iluanniippoq taanna. Taava qaannamik atugassaanik aallertoq Nuutoqqami apuussimareerluni maannakkut sukkaniuttunut orniguteqqippoq. Taava tikeriarunigit taava qaannamininngaanniit niussaaq qaannap aappaanut ikisinnarluni paarnini nangissinnaajumaarlugu. Takussavarput taanna qaannamik taarsiineq siuartuusut tulleriinnerannut arlaatigut sunniuteqarumaarnersoq. Nukaata malinnaavillugu ingerlanikuugami. Tassa qanorluunniit pisoqarsinnaasarpoq. Aallarluataartorujussuugaluarpoq Ujarneq Tobiassen. Aamma ulluni siuliini unammisaqattaarnermini ingerlalluataartorujussuuvoq. Maanna tassa takisuumut paarrunnermi aallarsimatsiaannarlutik Tassa immaqa Saanap ataa avaqqukkiartulerlugulu nakkutilliisuusunut ilisimatitsissutigivaa qaanni taarsertariaqalerlugu. Qajarpaaluit tassa imminnut ingiaqatigiikannertorujussuullutik ingerlaarput, taava paasinarsiumaarpoq ingerlaarneranni aamma nakkutilliisuusunut radiuaqqakkut attaveqallattaasoqarpoq. Taanna kingulliullugu tusagarput tassaavoq Ujarneq Tobiassenip qaannaminik taarseerusunnera. Taava tassa umiarsualivik paaqqussinnarlugu ingerlaannarallarsinnarlutik. Taava tassa Sikuki Harbourip avataatungaaniippoq. Avataatungaani tassa qeqertat taamatut taaguuteqaraluarput, kisianni nunniunneqarnikuupput suliffeqarfiit assigiinngitsut takanani arlaatigut atuisinnaanissaat periarfissaqartinniarlugu. Taanna nuungajuttanngornikoq uiarsinnarlugu. Tassa taanna sinerlugu ilummut aallassapput. Nunap assingani takutitsiareerparput. Tassa ilisimatitsissutigeqqissinnaavarput aqagu nalunaaqutaq 4-p qeqqa iligiikkaarluni parrunneq aallartikkumaarmat. Ingerlaarujoorneranni arnat inersimasut taavalu aamma ukioqqortussutsini allaniittut unammineranni angusaasut taagorsinnaavagut. Arnani inersimasuni takisuumut parrunnermi pissartanngorpoq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq, minutsit 56-it paarpoq. Taava Ivinnguaq Ane A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq sølvinnappoq minutsini 58-ini paarluni. Taava pingajuattut inissippoq Angerlaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq minutsit 59-it paartoq. Tulliuvoq Aminnguaq Lena Mathiussen Nuumminngaanneersoq sisamaattut inissittoq nalunaaquttap akunnera ataaseq taanna paarluni. Tallimaattut inissippoq Pia Jensen Ilulissat. Arfernattut inissippoq Ninni Geisler Sisimiut. Arfineq-aappaattut inissippoq Tanja Olsvig Ilulissat. Arfineq-pingajuattut inissippoq Naja Jakobsen Qaqortoq. Qulingiluaattut inissippoq Manumina Jensen Poulsen Sisimiut. Qulingattut inissippoq Sikkerninnguaq Klamer Nuumminngaanneersoq. Aqqarnattut inissilluni Sofia Ingrid Egede Nuumminngaanneersoq. Uku inersimasut unammineranni aallaqatigalugit aamma takisuumut aamma tassunga taamatut takitigisumut parruteqataasut tassaapput arnat inuusuttuaqqat 15-ininngaanniit 17-it angullugit ukiullit. Taakkunani pissartanngorpoq Nivi D. Larsen Qaqortuminngaanneersoq, sølvinnappoq Katja Thomsen Ilulissat, bronzinnappoq Nadia Enoksen Nuuk, sisamaattut inissippoq Qupaluna Geisler Reimer Ilulissat, tallimaattut inissippoq Arnarissoq Davidsen Sisimiut, arfernattut inissippoq Arnavaaq Egede Nuuk. Taava unammisut allat eqqarsaatigalugit arnat 35-ninngaanniit 49 angullugit ukiullit unammineranni ajugaasuuvoq Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Ilaminiit siuaqqasorujussuuvoq arnat inersimasut imminerminiit ukiukinnerit unammillersimasinnaalluaraluarpai. Tulliattut inissippoq Karla R. Olsen, Ilulissat. Bronzinnappoq Paninnguaq Olsvig, Nuuk. Sisamaattut inissippoq Margrethe Egede, Nuuk. Tallimaattut inissippoq Pilunnguaq Olsvig, Ilulissat. Arfernattut inissilluni Cecilia Sandgreen, Ilulissat. Angutini 60-ininngaanniit qummut ukiulinni ajugaavoq Hans A. Kleemann, Nuuk. Apuuteqatigiipput Ilulissaninngaanneersut John Pedersen aamma Asger von Wenck. Arnat 50-init 59-init ukiullit unammineranni nunatsinni peqataasoq tassaavoq Johanne B. Tobiassen. Taava pisortatigoortuunngitsumik nunatsinni pissartanngorsinnaanani kisiannili unammersuarnermi peqataasoq Sherry Chase USA-minngaanneersoq, tassani Johanne B. Tobiasseniminngaanniit kingulliulluni apuuppoq. Maanna tassa angutit inersimasut takisuumut paarrunnerminni ingerlaartuarsinnarput, erinarserianngitsoq tusarliussinnaaleqqikkumaarparput qanoq tulleriinneqarlutik ingerlaarujoornersut. Angallateeqqat nakkutilliisuusut aamma qaannamik taarsiisoqarniarnera imerfissaliiniarneq allallu eqqarsaatigalugit suliaqaramik taakkua tulleriinneranik tusarliussinissaat maanna utaqqisaavoq. Maannali tassa umiarsualivik paaqqussinnarlugu maannakkut qinngutta tungaanut paarlutik ingerlaarujuulereerput. Qinngutta tungaanut ingerlaassapput. Taava qeqertat marluk taqqamani umiatsialivik tikivinnagu inissisimasut angallatit allagartut avaqqutilaarlugit saneqquttagaat qeqertat marluk timaallugit ingerlaqqaalaarallassapput. Tassani ingerlareerunik taava mittarfik ataallugu Stanislavip Peter Stanislav uninngasarfiani taaneqarsinnaasoq taanna ataassinnarlugu qinngutsinni umiatsialivik avaqqusungarlugu ingerlassapput. Taava qinngutsinni aqqusernup isuliffia taanna ornissavaat. Tassani isuliffissartik tikereeriarunikku taava taanna aqqut atorlugu utimut ingerlaassapput. Tassa 18-iniit 59-inut ukiullit takisuumut paarrupput taakkua umiarsualivik sinerlugu qinngortungaanut orsiiviup tungaanut. Taamaaseriarlutik siorarsiorfiup tungaanut puttaqut uiariartorlugu. Uiareerunikku aqqutertik utimut aamma atoqqillugu. Taamaanga ingerlaassapput. Tinimut maanna aallaqqareernikuuvoq ulissimareerluni taamaasilluni pingaartumik Avannarliit Nuunnguat saneqqutereerlugu apuuffissap tungaanut aallarunik Sarfaa taanna assumuulaartussaavaat, kisianni qujanartumik anorimik annerusumik maanna malunnartuerunnikuuvoq. Umiatsiaaqqat nakkutilliisuusut taakku nalunaaruteqarnissaat suli utaqqerujoorparput. Qeqertat timaallugit ingerlaalereernikuupput. Aqagu unammersuarnerit naammassippata aalajangertoqareersimassappat tamanna aamma kingusinnerusukkut nalunaarutigineqarsinnaavoq. Tassa pissangatigineqartartut ilagivaat ukiumi tulliuttumi pissartanngorniunneq qaannat unammersuarnerat illoqarfimmi sumi piumaarnersoq. Illoqarfiit assigiinngitsut ukiut ingerlaneranni unammiffigineqarnikuupput. Ukiut ilaanni unammersuarnermi peqataasut ikinnerumaarsinnaasarput, ukiut ilaanni amerlanerusinnaasarlutik. Tassa ippassaq aallakaatitsinitsinni qaannat kattuffianni siulittaasoq Johanne P. Tobiassen oqaloqatigivarput. Taassuma oqaluttuarivaa tassa ukiup imaasinerani juulip aallartisimalaalernerani. Taanna unammersuarneq pigaangat ilaatigut tassami qaannamik timersuummik aallussisut angutit arlalissuit tassaammata aamma aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqartut. Aamma ukiup taamaasinera aalisakkat takkusimaarluarfiat aalisarneq pissarsinarfiuleruttortoq. Qaamaneq seqinersuaq kaaviinnaleruttortoq. Ulloq unnuarlupajaaq aalisarneq ingerlasinnaaleruttortoq. Taamatut inuussutissarsiummi isertitaqarniarneq tassani apeqqutaaqataangaatsiartarmat ilaasa toqqarallartarpaat. Qaannat unammersuarneranni pissartanngorniunnermi peqataanngikkallaannassallutik. Siornatigummi aamma takusaqarpagut Uummannap Sulluamiut aamma angusarissaartaqisut, ilaatigut ukiut arlariit parrunnermi angusarissaartartunik unammiartortitsisarlutik, aamma inoqarfiit allat aamma tunumiut takusarnikuuagut unammersuarnermi peqataasut. Nummer 78 taavalu 83 Heini. Siuttut ilaanniippalupput. Siuttunut ilaapput Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Aamma Heini Spielmann. Sisimiormiut Nuummiullu unammersuarput. Siuttuusartut pissangaarput assut. Tassa maannakkut Orsiivik qanillilluinnarpaat, Orsiivik saneqqullugu paarsinnarlutik qinngutsinni sissap sinerlugu ingerlassapput, aqquserngup isuliffia tikissinnarlugu. Aap, tassa massakkut Orsiiviup tungaanut ingerlaarpasipput. Nuummi Qinngorpumi Orsiiviusartoq Orsiivik. Aajukulu qajamik paarlaassiartornikut naluara paarlaassimanersut. Assut pissangaarpoq. Qanoq ittoqarsimaneranut. Aap, tassa soorluuna Ujarniup qajani immassimasoq paarlaassimagaat aajuna taanna immannikoq pissanganarpoq susimassanersoq. Ujarnerlu qanoq inissisimanersoq massakkut paarlaannerminni qaangertissimanersoq. Massakkunngooq nummer 4-arpaluppoq. Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Ujarneq Tobiassen. Siuttuunnikuulluni. Siuttuulluni. Aallarluarnikuusoq. Ujarneq Tobiassen maanna sisamaattut inissisimagallarpoq. Aallaqqaarnerminni nukaata maliinnavinnikuuaa Sinni Tobiassenip taava aamma ilisimatinneqarnitsinni. Paasitinneqarpugut Sisimiormiut. Ingerlalluataartorujussuit Kunuunnguaq Davidsen aamma Heine S. Biilmann. Paasiniallattaarneqarpoq ATU-aqqakkut siuttut qanoq tulleriinneqarnersut. Suli kisianni tassa Ujarneq Tobiassen aallarluarpoq, taava nukaata malillugu ingerlanikuuvoq. Pissangalluta naalaarnermut kiisa oqarnaveersaalerpugut. ATU-aqqakkut aperivaat qanoq tulleriinneqarlutik ingerlaarnersut. Maannamut 41 minutsit ingerlareerput. Minutsit 41 aallarnermiit tassa maanna ingerlavaat, ATU-aqqakkut paasiniaapput aamma nakkutigisassat arlaliugamik. Ikiortarissat kikkut ikiugassaajumaarnersut tassani aamma nakkutiginiagassanut ilaasaramik imerusuttoqarpat aamma imertitsinissaq, taanna umiatsiaaqqat imermik nassataqarput, saftiusinnaavoq imaluunniit imiinnaq. Tassa Orsiivik maannakkut tikilluinnalerpaat. Orsiivik avaqqutereerunikku suli qinngutsinni aqqusernup isuliffia orneqqaartussaallugu siorarsiorfik nuiallalaannguaannariarlugu utimut saakkumaarput. Paarluartartorujussuugami Ujarneq Tobiassenip aamma ukua ilimminerminiit siulliuleraluartut qanoq malipallatigisimassanerai pissanganarpoq. Tassa Siorfiup tungaanut ingerlaarput massakkut. Orsiivik sannioqquteqqammerlugu. Minutsillu 43 atoreerpaat. Siorarsiorfiup tungaanut immaqa 1 time. 1 time tungaanut ingerlaarumaarput. Nalunaaquttannissaallu immaqa aamma suli 1 time. Nalunaaquttap akunnera missiliorlugu. Minut maavissaani ingerlaassapput. Ingerlajumaarput maannakkut. Siorarsiorfiup tungaanut maanna ingerlarujoorsinnarput, ingerlarujoortuarsinnarput, radiuaqqakkut aperinikuupput qanoq tulleriinneqarnersut, maannakkut aamma nakkutilliisoqarfimmiittut pissangaqataasupilerujussuupput qanoq tulleriinneqarnersut. Taamaallaat paasitinneqarpugut Sisimiormiut aamma ingerlalluaqataasut. Kununnguaq Davidsenikkut Hannes Biilmannilu paarluartupilussuusut ilisimatinneqarpugut. Umiatsiaaqqat arlalipparujussuit qujanartumik ikiuupput aamma paarfik talliartortillugu immiussimanerat annertusiartortarami nakkutigisassallu arlaliullutik arlaat ikiortariaqalissappat umiatsiaaqqat arlaliugaangata piareertoqapallassinnaasarami. Tassa suli pissangallutik tusarsiipput qanoq tulleriinneqarlutik ingerlanersut, aamma ukioqqortussutsit takuleriikkamik, taamaasilluni ukua angutit inersimasut kisiisa pinnagit inuusuttut aammalu ukua 35-ninngaanniit qummut ukiulinni unammeqataasut ilaat aamma paallaqqissorujussuupput ukiorpassuit ingerlaneraanni qaannamik timersuummik aallussisut. Taakku taamatut inissisimasaramik aakakkua siulliit marluk qinngutsinni aqquserngup isuliffia qanilliartorlugu ingerlaarujoortuarsinnarput, suli maanna isigisinnaasatsinni assilivimmi ungasiarlutik. Assiliivimmut ungasiarlutik aamma umiatsiaarpaaluit aajukkua ingialluipput, qaannani qajarpaat aamma imminnut ungaserujussuaratik, tassa ingerlaarujuussapput. Tassa maannakkut aajukkua qinngutsinni aqquserngup isiliffissaa qanilliartorujoortuarsinnarpaat. Tassa aamma VHF-ip tigummiaannartakkap tusaasaa killeqarsinnaasarami taavalu uiaannikuullutik maannakkut. Aakakkua suli utimut saannissaminni kaajallanguffissaq suli tikinngilaa, kisianni tassa una assiliivik inissinneqarnikuuvoq kaajallanguffissap timaata tungaani. Taamaammat kaajallanguffissaq uku siulliit marluk maanna qanillisorujussuugaat. Ujarneq Tobiassen pingajuattut inissisimavoq. Taava startnummer 90, Nukannguaq Knudsen, sisamaattut inissisimavoq. Nummer 4, kisimi tusaagakku. Nummer 4 ingerlaarpaluppoq, Nukannguaq Knudsen. Taava ukua siulliit marluk nalunaarutiginerat ajoraluartumik tusanngilarput, pissangavut. Ujarneq. Tassa attavik pitsaanerulaalermat tusaarliussinnaalerparput. Hannes Biilmann aamma siuartunut ilaarpaluppoq, qanorli tulleriinneqarnersut maannakkut. Raatiuaqqakkut iluatsinniarneqarpoq paasissallugu. Qanoq tulleriinneqarnersut pingaartumik ukua sisamat siulliit maannakkut paasiniarsarivarput. Aakakkua. Nalunaarutisinissatsinnut pissangaqaagut. Taajulerpaat raatiuaqqakkut nakkutilliisuusut. Tassa qanoq tulleriinneqarlutik ingerlaarnerat erinarserianngitsoq nalunaarutigisinnaalissallugu neriuppugut. Qaannat. Kunuunnguakkut Hein. Nummer 5, Kunuunnguaq, nummer 6, Heino. Kunuunnguaq nummer 5-itut inissisimarpallappoq, taavalu Heino Spielmann arfernattut inissisimalluni. Kisianni uku siulliit qanoq inissisimanersut ilisimatinneqarnissatsinnut utaqqivugut. Kaajallannguffissaq aajuna qanillilluinnarpaat illuanut saakkiartorput imminnut ungasigatik. Siulliusup trøje nummer 1 takusinnaavisiuk? Aa, takusinnaalerussiuk ilisimatitsigisi. Suu. Aap, kisianni nummer 1 takusinnaannginnakkit. Ja. Ja. Aap, tassa siulliit marluk tassaapput Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq siuttuuvoq, tullersortaavoq Ujarneq Tobiassen. Taava ukua pingajuattut inissisimalluni Nukannguaq Knudseniunnguatsiarpoq, ilisimatinneqarnerput kingulleq naapertorlugu. Kaajallangutereerput, imminnut pingasut siulliit taakua qanittuararsuullutik utimut aallareerput. Siulliit pingasut imminnut qanipput, aamma sisamaat aamma illuanut saareernikuulluni, taamaattumik. Aap, massakkut Sinni siuttuulluni ingerlaarpoq, taavalu Ujarneq Tobiassen pingajuulluni, Nukannguaq Knudsen sisamaalluni, femmiulluniluunniit Kunuunnguaq Davidsen Heinilu, Spilman massakkut utimut aallarput. En timingajaat atoreerlugit, 56 minutsit atoreerlugit massakkut uiagassaq uiarlugu, taava massakkut utimut aallassapput. Immaqa aamma cirka en time maanga ingerlaassapput. Nalunaaqutaq tapakunnera suli ataaseq missiliorlugu ingerlagallassapput. Maani nakkutilliisuusoq akornusilaarsinnaagutsigu aamma nammineq unammeqataasarnikooqigami, ari tassa unammersuarnerni peqataasarnikooqaatsit, taamatut tassa nalunaaqutaq tapakunnera paareerput aamma imminnut qanittuararsuullutik maanna illuanut aallareerput, taamatut parruffiup tamaat killinnerani timi qanoruna inissisimasartoq. Tassa una parruffik takisuujugami, pikkunarlunilu ukua unammersuarnermi unammeriaatsit qulingiluat ingerlareerput massakkut, taamaammat arfineq-pingajussaat massakkut ingerlavoq, taamaammat timi pikkunartumik atorsimassavaa massakkut takigama aamma una. Taava massakkut soorunami qujanartumik anoraa taanna qatsuumisorujussuunikuuvoq, kisianni Nuummiittartut aamma nalunngilaat ilaatigut qinngutsinni anoraa allaanerulaartoq, aqqutaani aamma allaanerulaartoq. Maannakkut ingerlaarfimmi tamakku qanoq apeqqutaatigisarput uani takisumik parrunnermi? Una siorarsiorfiup nalatungaa, una kujataatungaa Nuullu una ikera soorunami allaanerusarput. Taakani assersuutigalugu ilaanni malialuttoq maani qatsungasoq taamaattarpoq. Ukua ungasigatik imminnut tassa illuanut saannikuupput, imminnut tassa isigisinnaapput. Aamma qanoq ilissi malugisinnaatigisarpisi, issima timaa qasorpasippa imaluunniit paarnera qasukkaallakkiartoq, qanoq ilissi isigisannik ajoqutaraluit naliliisinnaasarpisi? Tassa paarluni qasujartorneq malunnartartorujussuuvoq timimut, aamma paariaaseq aamma allanngortarnera taanna malinnaasuulluni imaluunniit malinneqarluni taanna soorunami malunnartarpoq takuneqarsinnaasarluni qasunnginnersorlu. Taannartaa atorluarneqarsinnaavoq, inuttaa Qanillaarlu. Inuttaa sukkavullaarnani kiaalliartorluni ingerlasoq malugineqartarpoq ingerlaannaq, tunuani malinneqartumik malunnartartorujussuuvoq taanna. Aamma uani ila nukini taamaallaat inissisimanngilaq, aamma eqqarsartaatsikkut taanna inissisimaneq timersuummi sumiluunniit aamma apeqqutaaqataasartorujussuummat uani parrunnermi aamma eqqarsartaatsikkut taanna inissisimaneq qanoq apeqqutaaqataatigisarpa? Tassa sivisuumik paareerluni eqqarsartariatsikkut soorunami nukittunissaq taanna uteriitsuunissarlu taanna pingaaruteqarpoq soorunami. Aap. Uku illuanut tassa aallareerput siulliit qinngutsinni siorarsiorfik nuilaannguaannariarlugu aqqusernup suliffianinngaanniit tassa Orsiivik taanna qinngutsinni umiatsialivik taanna qanilliartorpaat ingerlaarfitsik aqqutigalugu utimut ingerlasussaallutik. Allanngortoqarsinnaassanerpa uterneranni? Tassa una tusakkagut takusagullu malillugit ukua Ujarnip qajani tamaaniinnaq taarsernikuuaa. Immaqa aamma Ujarnip taanna iluaqutigisimassavaa, fiaanngoriarluni massakkut tuutut ingerlaqqilersimanera, qajaata immassimanera, maluginikuugamiuk taamaammat qajani paarlaakkusullugu aalajangersimavoq. Kisiannilu nummer to-tut inissisimanni, nummer to-nngoqqinnini massakkut nummer to-tut ingerlarpaluk massakkut. Pissanganarpoq una utimut nukkani angussaneraa. Aamma qanittunnguugamik tassa qamuuna nukittususeq immaqa pingaarnerpaanngulerpoq massakkut qasujaassuserlu. Aap. Ari, qujanaq taamatut nassuiaatilaarsinnaagatsigu taama qinngutsinninngaanniit Nuup tungaanut tassa kajallangutereerlutik qajarpaalorujussuit maannakkut kajallaguffimminngaanniit utimut aallakaareerput. Qajarpaalorujussuit nalunaaquttap akunnera missiliorlugu ingerlaarnikuupput. Qinngutsinni aqqusernup suliffiata avataani kajallaguffissaq nalunaaquttap akunnera missiliorlugu orninnikuuaat. Sinniilu imminut sinnii siuttuulluni ingerlaarnikuugami massakkut angajuata qaangerpaa. Ujarnertuppiasin massakkut siuttunngorpoq. Tulleriinnerat allannguuteqarpoq. Ujarneq Tobiassen maannakkut siuttunngoqqippoq. Qaannamik taarsiiniarnermini sisamaattut inissisimaleraluarnikuulluni. Taamatut aamma allanngueqqippoq. Kisianni tassa tikerarumaarput imatut siassimanerat annertunerulinngippat. Taanna apuukkiartornerminni qanoq inissisimanissaat pissanganarluinnarumaarpoq. Tassa Orsiivik tikippallaartinnagu. Sinnii angajaminik qaangertippoq. Sinnii nummer to-tut massakkut inissisimalerluni. Ujarniup qajani taarsernikuuaa. Immaqalu aamma iluaqutigisimassallugu massakkut. Tassa qajaq taarserneqarsinnaavoq. Sumiluunniit ataasiaq taarserneqarsinnaavoq. Apeqqutaanani umiatsiaq avaffigineqarsimanersoq imaluunniit qanoq ililluni taarserneqarnera apeqqutaanngilaq. Ataasiarluni qajarpaalussuit. Ajunngilaq. Illuanut saareersut qaannat ilai suli kaajallaguffissamut maanna qanilliartorput. Pissanganarumaarpoq nalunaaquttap qanorulinerani Nuutoqqami apuussornerat pigiumaartoq. Qujanartumik silagissuaq seqineq nuillattaavoq. Ullup ilaa qianarnerulertarsimagaluarluni maannakkut sila atoruminarluinnarpoq. Stanislavip aqquserngaq taanna ataallugu ingerlaarsinnarlutik. Iggiani umiatsialiviup pulammagiaa qinngutta tungaaniittoq taanna avaqqussinnarlugu. Qeqertaq taanna pulammagiaata tungaanut inissisimasoq avaqqussinnarlugu. Taassuma qeqertap tullii marluk, qeqertat mikinerit marluk timaallugit ingerlaassapput. Tassanngaanniillu tassa umiarsualivissuaq Sikuki Harbour qanilliartorumaarlugu. Nalunaaruteqallattaasoqartarumaarpoq ingerlaarneranni qanoq tulleriinneqarlutik ingerlaarnersut. Nalunaaruteqartoqalivippoq tusarnaaqataassaagut højttalerikkut taama tamakku ingerlateqqinneqartarmata. Siullerninngaanniit kingulliunerumaarlutik tikiuttussanut nikingassut annertujaarniannguatsiarpoq. Aamma ukioqqortussutsinni arlariinni una takisuumut parrunneq pigami 17-18-ininngaanniit taava 59 tikillugit ukiulinni parrunneq una takisuumut unammineq pigami. Qatanngutigiit siulliullutik inissisimasut kina pingajuattut inissisimasoq pissangalluta utaqqivarput. Unammisaqattaarnerit aqagu sisamap qeqqa aallarteqqissapput uagut malinnaaffigisassagut. Tassa utimut ingerlaartut Iggiaata Pulammagiaa maannakkut qanilliartortorujussuugaat aamma paarluataaqaat ingerlalluataarput aamma takusinnaasatsitut anori qaangiunnikuugami qatsunganersuaraasiit maanna tassa maani atuuteqqilereerpoq. Kisianni aamma inissinniunnerit tassami aamma ukua ujammit kisiisa pinnagit qajartullammanngorniunnermi inissinnerit assigiinngitsut tulleriinnerit assigiinngitsut taakkua. Tassa. Aamma pissangatigineqartaramik. 59-inut ukiullit massakkut takisuumut parrupput, siorarsiorfiup tungaanut ingerlaarnikuupput, umiarsualiit sinaaqqullugu qinngortup tungaanut, orsiiviup tungaanut, siorarsiorfiup tungaanut, puttaqut uiassaq uiariarlugu utimut. Nalunaaquttap akunnera missiliorluinnarlugu ingerlaarnikuupput aamma qusalerneq apeqqutaalluni. Kalaallit Uffissap tungaanut nalunaaquttap akunnera ataaseq missiliorluinnarlugu ingerlanikuullutik. Nummer 1-iulluni ingerlaarpoq Ujarneq Tobiassen. Nummer 2-ullunilu ingerlaarpoq Nuka Sinni Tobiassen. Soorluuna pingajuulluni ingerlaartoq Nukannguaq Knudsen. Taavalu Kunuunnguaq Davidsen. Heini S. Biilmann, soorlu taakkua. Top 5-it taakku ingerlaartut nalunngisagut soorlu taakku. Nakkutilliisut attaviilluarneqaleriarpata qularnaannerusumik paasinnaalerumaarparput Ukua qatanngutigiit Ujarneq Tobiassennikkut Sinniit Tobiassennillu malinnittaat tulliit kikkuunersut. Anori sakkukitsuararsuaq samannga pisoq nalliussimaalaannguarpoq. Kisianni annerusumik anorimik sunniuttussaaruppoq qujanartumik. Unammisaqattaarnerit ullumi nalunaaqutaq qulingiluanut aallartittussaanikuugaluarput ullaap tungaa qulingiluanut. Taava isumasioqatigeereernermi aamma isumannaallisaaniarneq eqqarsaatigalugu umiatsiaaqqallu ikiuuttussatut piffissap taamaasinerani piareersimasuusut. Amerlassusaat najoqqutaralugu naliliisoqarnikuuvoq qanoq pigaanni pitsaanerussanersoq. Tatsimut annersuup tasianut meeqqat unammiffissaat nuunneqarpoq. Taakkua ulloqeqqata kingorna unammisinneqarnerat pivoq. Taamaasillutik aamma inersimasut takisuumut paarrunnermi aammalu ukua ukioqqortussutsinni allani peqataasut allat ikiuussinnaanissaminnut inissisimapput. Ihiata tungaanut ingerlaarsimassapput. Orsiivik Kinngorpumiittoq sangioqqullugu umiarsualiit imaluunniit ihiat tungaanut ingerlaarlutik umiarsualiit tungaanut aallartussaassapput. Takisuumut ullumikkut paarrupput ullaap tungaa sila qatsungavallaanngimmat taavalu anorlikuulluni meeqqat. Aqagu sila qanoq atugassaqartitsiumaarnersoq pissanganarumaarpoq. Unammersuarnerit naggaserlugit iligiikkaarluni paarrunneq. Unammissutigineqartussaammat. Aqagumut silassaq eqqarsaatigalugu. Paarrunnerat, takisuumut paarrunnerat. Aqagu tallimanngornermi unammersuarnerit naggaserneqarfissaanni sila ualinerani sialuk nalliussimaartussaavoq imatut sakkortunerusumik anorlernissaa ilimanarpallaanngikkallarluni. Imaassinnaavoq arfineq-marluk missaani anoraa taanna sakkortunerpaaffigisinnaassaminiilersoq. Kisianni tassa silassamik nalunaaruteqartartut assigiinngitsut arlaliupput. DM-i taanna ukiorpassuit nalunngivarput. Taava aamma ukiut makku marsigaaneqarluartartoq Windy aamma taanna sissuerneqartarpoq taavalu aamma nunani allani silassamik saqqummiussisarfiit nittartakkakkut saqqummiussisartut taakku aamma qiviallakaaneqartarlutik. Ullut kingulliit DM-ip Windillu ilimasaarutaat assigiinngittaqattaarput. Aqagumut Windy sialussaqartitsinerusoq, DM-i sialussakitsitsinerusoq. Takujumaarparput sorleq eqquinerusimassanersoq. Tassa assigiinngitsunik sukkassuseqarput takisuumut paarrunnermi ingerlaartut. Angallatinik anginerulaartunik, umiatsiaaqqanik anginerulaartunik angallateqarlutik nakkutilliisuusut taakku umiatsiaat arlaliupput. Taava taakku saniatigut aamma piareersimaqqissaartinneqarput. Umiatsiaaqqat pullattakkat atorlugit nakkutilliiqataasut. Angutit inersimasut paarrunneranni unammeqataasoq Maasinnguaq Brandtiunnguatsiartoq uiagassamik uiareerluni maannakkut aamma apuuffissap tungaanut aallareersimaleriarmat soorlu ukua tassa angutit inersimasut unammineranni takisuumut paarrunnermi unammeqataasut tamarmik apuuffissap tungaanut aallakaareersimalersut. Qaannamik uniinnartoqarnikuuvoq taanna nunatsinni pisortatigoortumik pissartanngorniunnermi peqataasuunngilaq. Nunani tamalaaninngaanneersut unammineranni peqataasoq uniinnarpoq. Nalunaaruteqartoqarnissaani maannakkut pissangalluta utaqqeqqittuarsinnarpugut. Nalunaaruteqartoqangajalissaaq. Qanoq tulleriinneqarlutik maannakkut ingerlaarujoornersut.